Bonjour, bonjour chers amis. Dobar dan, dragi prijatelji. Evo nas u novoj video lekciji koja nosi naslov 10 verba, 100 fraza en français, odnosno 10 glagola, 100 rečenica na francuskom, drugi deo. Ukoliko ste pogledali video u kojem sam naveo 100 najčešće, najviše korišćenih glagola u francuskom jeziku, shvatate da je u stvari ovo video lekcija posvećena glagolima od 11. do 20. Svi glagoli su stavljeni u kontekst, u određeni kontekst. U ovom video čućete 100 novih rečenica. Krećemo. Changer, promeniti. 1. Comme tu as grandi, comme tu as changé. Kako si porastao, porasla, kako si se promenio. Još jednom čitam. Comme tu as grandi, comme tu as changé. Drugi primjer. Le temps change, il va neiger. Le temps change, il va neiger. Vreme se menja. Padaće sneg. 3. La naissance de mon premier enfant a changé ma vie. La naissance de mon premier enfant a changé ma vie. Rođenje mog prvog deteta je promenilo moj život. 4. Papa a changé son pneu crevé. Tata je zamenio probušenu gumu. Papa a changé son pneu crevé. 5. Sophie a changé de robe. Sophie a changé de robe. Sofia je presvukla haljinu. 6. J'aimerais changer d'appartement. J'aimerais changer d'appartement. Volio bih da promenim stan. 7. Il faut changer le vélo. Il est en panne. Il faut changer le vélo. Il est en panne. Treba zameniti bicikl. U kvaru je. 8. De temps en temps, nous changeons les meubles de place dans le salon. De temps en temps, nous changeons les meubles de place dans le salon. S vremena na vreme, razmeštamo nameštaj u dnevnom boravku. Menjamo mesto. 9. À ton arrivée en Serbie, est-ce que tu as changé tes euros contre des dinars? À ton arrivée en Serbie, est-ce que tu as changé tes euros contre des dinars? Da li si po dolasku u Srbiju razmenio evre za dinare? 10. Cet événement a profondément changé nos vies. Cet événement a profondément changé nos vies. Taj događaj je promenio naše živote iz korena. 12. glagol choisir, izabrati. 1. Quel cahier choisis-tu? Koju svesku biraš? Quel cahier choisis-tu? 2. Papa a choisi le t-shirt bleu clair. Papa a choisi le t-shirt bleu clair. Tata je izabrao svetlo plavu majicu. Maman a choisi la jupe vert foncé. 3. Maman a choisi la jupe vert foncé. Mama je izabrala tamno zelenu suknju. 4. Je choisis le stylo rouge et lui. Je choisis le stylo rouge et lui. Ja biram crvenu hemijsku, a on. Quel métier choisirais-tu si tu pouvais choisir? 5. Quel métier choisirais-tu si tu pouvais choisir? Koje zanimanje bi odabrao kada bi mogao da biraš? 6. J'ai du mal à choisir des chaussures. J'ai du mal à choisir des chaussures. Teško mi je da odaberem cipele. 7. Monique a du mal à choisir un t-shirt. Monique a du mal à choisir un t-shirt. 8. Isabelle est choisie pour jouer le premier rôle du film. Isabelle est choisie pour jouer le premier rôle du film. Isabelle est izabrana da igra glavnu ulogu u filmu.
9. Vous avez choisi quel roman, celui-ci ou celui-là? Koji roman ste izabrali, ovaj ovde ili onaj tamo? Ovaj ili onaj? 10. Comment bien choisir ma taille de t-shirt? Comment bien choisir ma taille de t-shirt? Kako da dobro izaberem veličinu majice? Commencer, početi. 1. Je commencerai à ranger ma chambre après le goûter. Je commencerai à ranger ma chambre après le goûter. Počet ću da sređujem sobu posle užine. 2. Sophie, tu commences à lire le poème. Sophie, počet da čitaš pesmu. Sophie, tu commences à lire le poème. 3. Le film a déjà commencé. Le film a déjà commencé. Film je već počeo. Tu as commencé à faire ce devoir. 4. Tu as commencé à faire ce devoir. Da li si počeo da radiš zadatak? 5. Aujourd'hui, j'ai interrogé tous mes élèves en commençant par Paul. Aujourd'hui, j'ai interrogé tous mes élèves en commençant par Paul. Danas sam ispitivao sve učenike počevši od Paula. Prvo je odgovarao Paul, znači. 6. Papa, est-ce que la série a commencé? Papa, est-ce que la série a commencé? Tata, da li je serija počela? 7. Maman commencera à faire le régime la semaine prochaine. Maman commencera à faire le régime la semaine prochaine. Mama će početi sa dijetom sljedeće nedelje. Les vacances commencent quand? Les vacances commencent quand? Kada počinje raspust? 9. Les vacances commencent lundi le 30 décembre. Les vacances commencent lundi le 30 décembre. Raspust počinje u ponedeljak 30. Decembra. Et 10. Le spectacle commence à 21h. Le spectacle commence à 21h. Predstava počinje u 9, odnosno 21 čas. Comprendre, razumeti. 1. Tu comprends cette phrase? Da li razumeš ovu rečenicu? 2. Non, je ne la comprends pas. Ne, ne razumem je. Non, je ne la comprends pas. 3. Je n'ai pas compris ce message. Nisam razumeo, odnosno razumela tu poruku. Je n'ai pas compris ce mot. Nisam razumeo ili razumela tu reč. Je n'ai pas compris ces deux mots. Nisam razumeo, odnosno razumela te dve reči. Čitam još jednom sve. Je n'ai pas compris ce message. Je n'ai pas compris ce mot. Je n'ai pas compris ces deux mots. 4. Maman, tu ne me comprends pas. Maman, tu ne me comprends pas. Mama, ne razumeš me. Vous comprenez? Vous comprenez? Razumete-li? 6. Tu as compris l'explication de Paul? Non. Da li se razumeo Paulovo objašnjenje? Ne. Čitam još jednom. Tu as compris l'explication de Paul? Non. 7. Je n'ai jamais rien compris en mathématiques. Je n'ai jamais rien compris en mathématiques. Nikad ništa nisam razumeo iz matematike. 8. Je trouve que mes parents ne me comprennent pas. Je trouve que mes parents ne me comprennent pas. Mislim da me roditelji ne razumeju. 9. Vous comprenez ce que je demande? Vous comprenez ce que je demande? Da li shvatate šta pitam? Et 10. Cela est difficile à comprendre. To je teško razumeti. Cela est difficile à comprendre.
continuer, nastaviti. Marie, tu continues à lire. Marie, nastavljaš da čitaš, odnosno nastavi da čitaš. 2. Après son bac, Alice continuera ses études. Après son bac, Alice continuera ses études. Posle matura, Alice će nastaviti studije. 3. Les filles continuent de parler. Les filles continuent de parler. Devojke nastavljaju sa pričom. 4. La fête a continué jusqu'à minuit. La fête a continué jusqu'à minuit. Proslava se nastavila do ponoći. 5. Le chemin continue après la ferme. Le chemin continue après la ferme. Put se nastavlja i posle farme. On continue, nastavljamo. On continue. 7. La pluie, le mauvais temps continue. La pluie, le mauvais temps continue. Kiša, loše vreme će biti i dalje. 8. Je crois que cette série ne continue pas. Je crois que cette série ne continue pas. Mislim da se ova serija neće nastaviti. 9. Si vous continuez à boire, vous ruinerez votre santé. Si vous continuez à boire, vous ruinerez votre santé. Ako nastavite da pijete, uništit ćete zdravlje, narušit ćete zdravlje. 10. Continuez, je vous prie. Continuez, je vous prie. Nastavite, molim vas. Couché. Couché ili leći. 1. Nous avons couché à l'hôtel le week-end dernier. Spavali smo u hotelu prošlog vikenda. Nous avons couché à l'hôtel le week-end dernier. 2. Où avez-vous couché quand vous avez été à Paris? Où avez-vous couché quand vous avez été à Paris? Gde ste spavali kad ste bili u Parizu? Il a couché tout habillé. Il a couché tout habillé. Spavao je obučen. 4. Céline a couché son bébé quand il a pris son biberon. Céline a couché son bébé quand il a pris son biberon. Céline je stavila bebu u krevet, u krevetac, kada je uzela flašicu. 5. Pendant les vacances, ma sœur et moi nous couchons dans la même chambre. Pendant les vacances, ma sœur et moi nous couchons dans la même chambre. Tokom raspusta, moja sestra i ja spavamo u istoj sobi. 6. Cet été, Alain et Julie coucheront sous la tente. Cet été, Alain et Julie coucheront sous la tente. Ovog leta, Alain i Julie će spavati pod šatorom. 7. On dort dans une chambre à coucher. On dort dans une chambre à coucher. Spavamo u spavaćoj sobi, odnosno spava se u spavaćoj sobi. 8. Le vent couche les blés. Le vent couche les blés. Vetar povija žito. 9. Tu vas coucher où? Tu vas coucher où? Gde ćeš spavati? 10. Les infirmières ont couché le malade. Les infirmières ont couché le malade. Bolničarke su stavile bolesnika u krevet. Coupé. Iseći, odnosno seći. 1. Mamie a coupé la viande en petits morceaux. Mamie a coupé la viande en petits morceaux. Baka je isekla meso na male parčiće. 2. Est-ce que tu as coupé les herbes pour les lapins? Est-ce que tu as coupé les herbes pour les lapins? Da li si nakosio travu za zečeve? 3. J'ai coupé la pomme en deux, en morceaux, avec un couteau. J'ai coupé la pomme en deux, en morceaux, avec un couteau. Isekao sam jabuku na dva dela, odnosno na parčiće. Nožem, pamtimo, avec un couteau, nožem.
na dva, dve polovine en deux i na parčiće en morceau. Coupez les courgettes en morceaux. Isecite tikvice na komade. Coupez les courgettes en morceaux. 5. Sophie ne me coupe pas la parole. Sophie ne me coupe pas la parole. Sophie, ne prekidaj me. Ne upadaj mi u reč, ne prekidaj me. 6. Le chemin qui mène à la ferme coupe une voie ferrée. Le chemin qui mène à la ferme coupe une voie ferrée. Put koji vodi na farmu preseca, ukršta se sa prugom. 7. Monique s'est coupé le doigt en découpant le poulet. Monique s'est coupé le doigt en découpant le poulet. Monique isekla prst sekući pile. 8. Alain s'est coupé en se rasant. Alain s'est coupé en se rasant. Alain s'est isekao dok se brijao. 9. Patrick s'est coupé les ongles avec des ciseaux à ongles. Patrick s'est coupé les ongles avec des ciseaux à ongles. Patrick je isekao nokte bakazicama za nokte. 10. Je n'ai pas coupé les pommes parce que... Je n'ai pas coupé les pommes parce que... Nisam isekao jabuke zato što... Coûter, koštati. 1. Ça coûte cher. Ça coûte cher. To je skupo. 2. Le repas a coûté 34 euros. Le repas a coûté 34 euros. Obrok je košto 34 evra. 3. Cette voiture coûte cher. Cette voiture coûte cher. Ovaj auto mnogo košta. 4. Ce travail nous a coûté bien des efforts. Ce travail nous a coûté bien des efforts. Taj posao nas je koštao mnogo truda. 5. Cette année, j'ai décidé d'avoir mon bac, coûte que coûte. Cette année, j'ai décidé d'avoir mon bac, coûte que coûte. Rešio sam da ove godine maturiram, pa neka košta koliko košta. 6. Ça coûte combien? Koliko ovo košta? Ça coûte combien? 7. Ces chaussures, elles coûtent combien? Ces chaussures, elles coûtent combien? Koliko koštaju ove cipele? 8. Cette recherche lui a coûté bien du temps, un grand travail. Cette recherche lui a coûté bien de temps, du temps, un grand travail. To istraživanje oduzelo mu je mnogo vremena, veliki posao. 9. Cette gomme, elle coûte combien? Cette gomme, elle coûte combien? Koliko košta ta gumica? Et 10. Un pot de miel, ça coûte combien? Un pot de miel, ça coûte combien? Koliko košta tegla meda? Kao što vidite u 10. primjeru, uvek možete da iskoristite ovu formulu. Navedete predmet, objekat, nešto što vas interesuje, pa postavite pitanje sa ovim bezličnim, sa kut kombien. To košta koliko? Prosto uvežbavamo malo. On continue. Nastavljamo. Croire, verovati, misliti. 1. Tu crois tout ce que te raconte Emily? Tu crois tout ce que tu racontes Emily? Ti veruješ u sve što ti ispriča Emily? 2. Vous croyez en Dieu? En Dieu, pardon. Vous croyez en Dieu? Da li veruješ u Boga? 3. Oui, je crois en Dieu. Oui, je crois en Dieu. Da verujem u Boga. 4. Je crois que Pierre est malade. Je crois que Pierre est malade. Mislim da je Pierre bolestan, ali nisam siguran. Verujem da je Pierre bolestan. 5. Paul croit que Nathalie va répondre à son mail, à sa lettre, à son SMS.
Paul croit que Nathalie va répondre à son mail, to znači Paul veruje da će Nathalie odgovoriti na njegov mail. Paul croit que Nathalie va répondre à sa lettre. To znači Paul veruje da će Nathalie odgovoriti na njegovo pismo. I posljednja varijanta, Paul croit que Nathalie va répondre à son SMS. Paul veruje ili misli da će Nathalie odgovoriti na njegovu poruku, na njegov SMS. 6. Antoine croyait à la victoire de son équipe. Antoine croyait à la victoire de son équipe. Antoine je verovao u pobedu svog tima, svoje ekipe. 7. J'ai de la peine à croire tout ce qu'il dit. J'ai de la peine à croire tout ce qu'il dit. Teško mi je da verujem u sve što kaže. 8. Ne croyez rien de tout ce qu'il vous dit. Ne croyez rien de tout ce qu'il vous dit. Ne verujte ništa šta vam kaže. 9. Tu crois aux astrologues? Non, pas du tout. Veruješ li astrolozima? Ne uopšte. Tu crois aux astrologues? Non, pas du tout. Et 10. Je crois cet homme capable de tout. Je crois cet homme capable de tout. Verujem da ovaj čovjek sposoban za sve. Connaître. Znati, poznavati. Tu connais bien l'Afrique. Tu connais bien l'Afrique. Da li dobro poznaješ Afriku? Non, je n'y suis jamais allé. Je n'y suis jamais allé. Ne, nikada nisam išao. Išla, pardon, tamo. 2. Julie ne connaît pas Monsieur Chirac. Julie ne connaît pas Monsieur Chirac. Julie ne poznaje gospodina Chirac. 3. Tu connais cette chanson? Tu connais cette chanson? Da li znaš ovu pesmu? Oui, je l'ai entendu plusieurs fois. Oui, je l'ai entendu plusieurs fois. Da, čuo sam je više puta. Le film de Pedro Almodovar a connu un grand succès. Film Pedro Almodovara je doživio veliki uspeh. Le film de Pedro Almodovar a connu un grand succès. Bukvalno, film Pedro Almodovara je upoznao veliki uspeh. Naravno, prevodimo ga u duhu našeg jezika. Film Pedro Almodovara je doživio veliki uspeh. 5. Tu connais cette femme depuis quand? Tu connais cette femme depuis quand? Otkad poznaješ tu ženu? 6. Je la connais depuis ma naissance. Je la connais depuis ma naissance. Poznam je od svog rođenja. 7. Nous la connaissons bien. Dobro je poznajemo. Šta u stvari hoće da kaže? Nous savons comment elle est vraiment. Mi znamo kakva je ona u stvari. Nous la connaissons bien. Dobro je poznajemo. 8. Je ne connais cette personne que de nom. Je ne connais cette personne que de réputation. Je ne connais cette personne que de vue. Ovu osobu znam samo po imenu, po reputaciji, odnosno čuvenju i izviđenja. Je ne connais cette personne que de nom, de réputation, que de vue. 9. Tu connais bien ton pays natal. Tu connais bien ton pays natal. Da li dobro poznaješ svoj zavičaj? Et 10. Madame Laguerre connaît bien les tableaux de ce peintre. Madame Laguerre connaît bien les tableaux de ce peintre. Gospođa Laguerre poznaje dobro slike ovog slikara. Eto toliko za danas. Prošli smo glagole od 11. do 20. sa one naše liste. 100 najkorišćenijih glagola. Pogledajte, ovo je za neki viši nivo. Probajte da memorišete rečenice. I za kraj, lajkajte cet video. Si vous aimez. Partagez, abonnez-vous, lajkujte ako vam se ovo dopalo, podelite, subscribeujte se. Nastavljamo, on continue, merci de votre attention et à bientôt, čujemo se uskoro.